yɛadoa yɛ adawu ne azo. Tievolɛma, Honorable Paul Kabla Essien mɔɔ le yɛ arane agyakɛ anu gyinlavolɛ wɔ Sɛnzɛndɔleɛ ɛke wɔ Nzema Jomoro, mekɛ mɔɔ ɛnee ɔle MP la, ɔvale ɔ sa ɔhehanle gyima dɔɔnwo wɔ Jomoro maanzinli ye anu. Na yeanwie yɛɛ bɛdule ye a, ɔdaye ti yeampɛ aba, ɔbɔle menli ne ɛwokɛlɛ kɛ saa bɔbɔ bɛdu ye a, ɔbahɔ zo na gyima biala mɔɔ ɔva ɔ sa ɔhanle mɔɔ ɔbɔle ɛwokɛlɛ la yeadoa zo. Na mgba noko ɔwɔ zolɛ ɔlɛyɛ. Yebɔ ɔ bo wɔ Ɛkɛbaku, yeraze yehɔ Etikɔbɔ number 2, yeraze yeva yewɔ Kpula Takinta mɔɔ le Tɛi nee ɔ ye Nda sua zo. Kɛmɔ ɛbɔ ɛwokɛlɛ a, ɛdi wɔ ɛwokɛlɛ zo la, ɔdaye ti Honorable Paul Kabla Essien ɔbɔle Ɛkɛbaku amra ɛwokɛlɛ kɛ ɔbazi station house anaa gua yeava yeamaa bɛ. Na mekɛ mɔɔ ɔvi zolɛ la, Honorable Paul Kabla Essien yeampɛ aba, ɔdoa zolɛ kɛ edwɛkɛ mɔɔ ɔhanle la, ɔdi kɛ ɔtoa zo ɔyɛ. Yemɔti sua ne, ɔwɔ nwolɛ mɔɔ yewɔ gua zolɛ bɔbɔ yeha ye fa ko, ɛnee ɔwie a bɛplasta nwolɛ, ɛnee ɛkɛ ne deɛ ne ɛde ɔ nwo. Yemɔti saa ɛlɛnea a, sua ne yɛɛ ɛgyi ɛkɛ ne mɔɔ yekulo ye fa ko yeha ye fa ko la, yemɔti yeha dapɛn ko, ɛnee Honorable Paul Kabla Essien yeli ye ɛwokɛlɛ zo. Honorable Paul Essien dudule agyakɛ hɔle Benyinli Roman Catholic School, JHS ɛkɛ ne, na sua ne duma le kɛ awie mɔ azile a, na sua ne tetele pansale, ɔguale zolɛ na ɔpentile sua ne, ɔmaa ɔyɛle kɛnlɛma. Mɔɔ ɛdɔma ne ɛnwu ye ala a, ɛ nye sɔ kɛ amgba sukulu sua. Na eza yeanga ye zɔ, Honorable Paul Kabla Essien vale computers kɛ 15 ɔva ɔmanle Benyinli sukulu ne na ɔmaa ngakula mɔ zukoale. Eza ɔvale awie ɔmaa ɔ zukoale mɔɔ ɔbahile ngakula mɔ a. Ɔdaye ti yɛkɔ Benyinli noko a, Honorable Paul Kabla Essien asaloa gyima ne bie. Benyinli gua ne ɔtetele na ɔpansale kolaa. Noko Honorable Paul Kabla Essien hɔle Benyinli gua ne anu na ɔzieziele gua ne, ɔmaa gua ne anu anwo yɛ fɛ. Ɛdɔma ne ɛgyi ɛkɛ ne ɛnwu nwolɛ a, na ɛnwu ɔ kunlu, ɛkola ɛnwu kɛ Honorable Paul Kabla Essien amgba ɔdi ye ɛwokɛlɛ zo na Benyinli amra vale mo vale nase va manle. Zɔhane ala noko yɛba Ngilekazo a, Ngilekazo Station House anaa kɛ gua tendenle ne, Honorable Paul Kabla Essien ɛyɛ ye kɛnlɛma fine ɛva ɛzie ɛkɛ mɔɔ ɛnɛ ɛkɔ Ngilekazo a, ɛnwu kɛ yes, amgba Honorable Kabla Essien ɔka a ɔyɛ. Yeanga ye zɔ, Honorable Paul Kabla Essien se ɔbadoa ye gyima zo, ɔbɔle ɔ bo kɛ ɔmaa bɛazi tiefi nee abialeɛ mɔɔ le water closet nee shower yeamaa Eloi amra. Na sɛ ɛkakyi dwu Eloi azule ne anloa a, Honorable Paul Kabla Essien ɔzi sua bɔkɔ ɔzie ɛkɛ yɛɛ bɛdule ye a, noko ɔse ɔnrɛpɛ aba, yehɔ kɛ ɔkɔava kyɛnse sua yeagua zo, yeava debie biala yeawula nuhua na yeayɛ yeava yeamaa yɛ sua zo Eloi amra, amaa bɛanyia ɛleka bɛawowo bɛ nwo na bɛanyia ɛleka bɛazo bɛ gyakɛ. Bɔ mɔdenle na tutu ɔ gyakɛ na bɛla. Sua ye mɔɔ me nloa wɔ zo mɔɔ melɛka mɔɔ le kɛnlɛ ne, Honorable Paul Kabla Essien ɔdaye noko ɔzile sukulu sua mɔɔ ɔse ngakula tetete tɔtɔfe bahɔ nuhua, three classroom block yeva yemaa bɛ. Yeanwie yɛɛ ɔdaye noko bɛdule ye a, yemɔti anoma nzi Honorable Paul Kabla Essien ɛwɔ va kyɛnse nee nwolɛ ndaboa yeha zolɛ ne ala mɔɔ fa yeakulu na bɛaplasta nwolɛ wɔ kɛnlɛ ne amaa sukulu ngakula mɔ anyia ɛleka ahɔ na ezule tɔ a yeambo bɛ wɔ kɛnlɛ ne. Zɔhane ala yɛɛ yɛva yɛ nye yɛhilele Twenɛne. Twenɛne, bɛvale nzɛlɛlɛ bɛdole Honorable Paul Kabla Essien anyunlu kɛ bɛhyia community centre, ɛleka mɔɔ bɛlilie bɛ nye, ɛleka mɔɔ bɛdi bɛ volɛ, ɛleka mɔɔ sɛ bie o tafrakyɛ, bɛyia menli. Sɛ ɛzɛne nu o, sɛ aranema bie ɛlɛba o, bɛyia bɛ ɛkɛ la, na Honorable Paul Kabla Essien ankpo. Sua mɔɔ bɛfɛlɛ ye kɛ Twenɛne, Honorable Paul Essien vale ɔ sa hanle community centre totohyia doko, na yeanwie yɛɛ bɛdule ye a. Honorable Paul Kabla Essien se ɔnrɛpɛ aba, ɔnrɛgyakyi zɔ, ɔnrɛmaa ɔnrɛbubu, ɔnrɛtete, ɔnrɛgua. Yemɔti anoma nzi ala yehɔ nwolɛ kɛ ɔmaa bɛayɛ ye bɔkɔɔ na yeaye wɔ sa nwo na yeava yeamaa Twenɛne amra. Yemɔti sɛ ɛ nye gua zo na ɛlɛnea a, ɛnee Honorable Paul Kabla Essien community centre mɔɔ ɛlɛsi ɔmaa Twenɛne amra la, bie yɛɛ ɛ nye gua zo mɔɔ ɛlɛnea la. Na yɛdudu agyakɛ noko yɛrale Agyeza. Honorable Paul Kabla Essien, Agyeza amra va dole bɛ nyunlu kɛ bɛkpondɛ ɛleka mɔɔ sɛ bie o bɛkye fɛlɛ a, dodo ne ala yɛ fɛlɛ gyima. gyima. Ɛnee ɔkɛ kɛ bɛbava fɛlɛ ne bɛahɔ fishmonger anaa kɛ ebue, yɛlɛ ɛleka bɛkpu fɛlɛ ne, yɛlɛ ɛleka mɔɔ eza bɛbadɛnla, mɔɔ bɛtɛnla bɛsa avonle, na bɛva bɛdole Honourable Paul Kwabena Essien anyunlu. Na ɔdole wall ne, ɔdole platform mɔɔ sisi pillars, yeanwie kɛmɔ azua azonle la, yɛɛ Honourable Paul Kwabena Essien bɛdole ye a mɔɔ bɛdule ye bɛvi ye sua. Honourable Paul Kwabena Essien se ɔnwɔpɛ aba, ɛnyia yebɔ wɔkɛlɛ la, ɔdi kɛ ɔtoa wɔkɛlɛ ne azo. Yemɔti anoma nzikɛ la, yehɔ, ɔlɛkɔ yeayɛ sua ne, yeamaa Adjezanma, yeamaa sua ne adu mpo, na nvasoɛ ara zolɛ wɔ Adjezan. Yemɔti sɛ ɛlɛnea a, bɔ mɔdenle kɛ ɛbanlea ye kɛnlɛma kpalɛ. Adjezan ko ne ala, Honourable Paul Kwabena Essien eza ɛzi sua ɛzi ɛkɛ ɛva ɛmaa bɛ. Yɛva yɛ nye, yɛbɔ yɛ nye azu yɛrɛla Alanganzule, Honourable Paul Kwabena Essien ɛzi three room blocks mɔɔ ɔle ICT center. Yeva yemaa Adjezanma, yemɔ yekulu zo, yeyɛ debie biala, ɔkɛ kɛ yeha yebuke la. Anrɛɛ kɛ ne ala ɔtu a, yɛdodua nvɛnzɛlɛ grass, ɛnee yebuke ICT center, yeva yemaa Adjezanma. Yemɔti ɛwɔ Adjezan a, maa ɛ nye lie na di fɛlɛ ko kɛ Honourable Paul Kwabena Essien ɔka a ɔyɔ. Yɛdudule gyɛkɛ ne yɛrale Alɛwule, na Alɛwule amra noko se, Honourable Paul Kwabena Essien, sua kɛnlɛma mɔɔ ɛlɛsi ɛmaa Twene ne amra mɔɔ le community center. Yɛdayɛ Alɛwule noko yɛnyia bie a, anrɛɛ yɛkulo. Yemɔti community center ne, kɛzi mɔɔ wɔdo wall ne toto hyia wɔmaa Twene ne amra la, yɛkulo kɛ yɛdayɛ Alɛwule amra noko yɛnyia sanle debie wɔ sua zo. Nea nwolɛ pɛpɛpɛ na yɛ ye toto hyia, maa yɛ deɛ ne yɛ kpole ɛdɛla Twene ne amra. Na Honourable Kwabena Essien ankpo, ɔse bɛha a yɛde yɛ muala yɛwɔ Dwɛmɔla. Na Honourable Kwabena Essien vale community center ne, ɔva ɔziele Alɛwule gbanyan. Na ɔziele sua ɛkɛ la, yeangyɛ yɛɛ bɛdule Honourable Paul Kwabena Essien a. Honourable Paul Kwabena Essien se, ɔnwoma sua ɔnwɔdi ɔnwɔgua. Yemɔti wɔva ɔ sa han kɛ ɔbawie sua ne ansa na yeali Bolonyɛ ne, yeava yeamaa Alɛwule amra. Yemɔti sɛ ɛwɔ Alɛwule a, di fɛlɛ ko na maa ɛ nye lie. Yoo, ɛnwɔyɛ maavolɛ, tievolɛ mɔɔ ɛlɛtie la, anaa tievolɛ mɔɔ ɛlɛnea la, nea na bɔ Honourable Kwabena Essien aba zo, former MP wɔ Dwɛmɔlɔ. Hɛ, ɛkɔ sukulu wɔ Anɔgye sukulu kpole ne anu a, anaa kɛ secondary school ne anu a, washroom toto hyia kɔ abrane kpalɛ, mraalɛ nee mrenyia mɔɔ Honourable Paul Kwabena Essien va ɔ sa hanle, yezi ye kulu zo wie, yemaa bɛ polytank, yeha nwolɛ pentile, yɛɛ bɛva bɛdu Honourable Paul Kwabena Essien. Kɛmɔ ɛkɛ ne yɛɛ na ɔkile debie ansa na ɔbayɛ MP la ati, ɔse ɔnwɔgyakyi ye zɔ. Yemɔti yehala penti kɛ bɛva bɛapenti nwolɛ na ɔbuke ɔva ɔmaa sukulu ngakula mɔ. Yemɔti sɛ ɛnea sua ne amuala a, Honourable Paul Kwabena Essien ɔ sa anloa gyima wɔ sua ne azo wɔ Dwɛmɔlɔ ɛkɛ ɛleka ko biala. Zɔhane ala noko yɛɛ yɛdudule agyakɛ yɛrale Ezinlibo sua zo, na ɔdaye noko toilet and bath, Honourable Paul Kwabena Essien yeyɛ ko yeva yezie Ezinlibo sua ne avinli paa mɔɔ yebɔ T&J, yeyɛ debie biala yewie, yeha yebuke la, yɛɛ Sandra Bose Fofi Antoata yɛɛ bɛdule Honourable Paul Kwabena Essien. Yemɔti yeha ye pentile ne, ɔdaye noko yehala penti kɛ azua ɛhye mɔ amuala kɔsɔɔti yɛkɔ ali Bolonyɛ yɛawie la, ɔdi kɛ ɔyɛ biala anwo gyima ɔfa ɔmaa azua ne na ɔmaa bɛnwu kɛ yeha la, ɔdi kɛ ɔyɛ, ɔnni kɛ ɔgyinla ɛkɛ na ɔtete ɔgua. Yɛdudule agyakɛ yɛhɔle Bɔnyelɛ na Honourable Paul Kwabena Essien, sɛbe o tafrakyɛ o, Bɔnyelɛ mma ɛva ɛhyɛ me, ɛleka mɔɔ bɛtɛnla bɛno nza fufule, meka nza fufule a, ɔnle debie ɛtane. Honourable Paul Kwabena Essien, ɔvale TV, ɔva ɔzie ɛkɛ mɔɔ bie a ɛrɛ ɛlɛbɔ, anaa ɛ nye nnie, anaa mekɛ zɔhane ɛnyia ɛleka ɛngɔ. TV toto hyia ɛleka mɔɔ abasam nsa, yeva yezie ɛkɛ yemaa Bɔnyelɛ amra wɔ Roman Catholic asɔnesua ne anzi ɛkɛ ne. Yemɔti sɛ ɛkpondɛ TV toto hyia wɔanlea a, ɛkɔ ɛkɛ a Honourable Paul Kwabena Essien ɛmaa bɛ TV toto hyia. Eza kpɔda ne, yeyɛ ye kɛnlɛma fine, yeva yemaa bɛ mɔɔ ezule tɔ a ɔnga bɛ. Eza yezi teachers quarters, yeva yemaa bɛ mɔɔ ɔdi kɛ ɛkɔ Bɔnyelɛ a Roman Catholic School kɛ teachers quarters, three block room, yezi collect, yeva yemaa bɛ kɛ bɛla nu a na bɛbɔ mɔdenle bɛhile Nzema ngakula bɔ debie, ɛmaa bɛ adwenle nu ɛbuke. Yemɔti sua biala ɛnle ɛkɛ mɔɔ Honourable Paul Essien ɔ sa anloa gyima ɛnle zo a. Na Bɔnyelɛ ko ne ala, yɛnyia TV. Bɔnyelɛ ko ne ala, yɛnyia teachers quarters. Bɔnyelɛ ko ne ala, eza community center, yemɔ ɔle kpole ɔtɛla sua biala deɛ mɔɔ ɔlɛsi la. Na ɔgyi Ahyɛn Assembly 1 asɔnesua ne anwo. Ɛkɛ ne yɛɛ Honourable Honourable Paul Essien ɛlɛsi community centre mɔɔ yezi bie wɔ Twenem, yezi bie wɔ Alewule, na yezi bie wɔ Tikobo la, ɔlɛsi bie noko wɔ Bɔnyɛlɛ. Ɔsuanwo mɔɔ ɔnrɛha ɛkɛ, yemɔti yeha ekyi biala, ɔdaye noko ɔse bɛ sa baha ye ansa na bɛali Bolonyia. Yoo, azua ne mɔ dodo zolɛ. Na eza yɛra Ndume sua zo. Honourable Paul Essien asanlo gyima wɔ Ndume sua zo. Toilet and bath, Honourable Paul Essien ɛyɛ ye kɛnlɛma, yeha zolɛ ekulule kɛmɔ azua zo ne la, na debie biala bɛkyɛ ngyikyi ngyikyi la. Honourable Paul Essien, yeha zolɛ mɔɔ kulu la, yɛɛ ɔdaye noko bɛdule ye a. Ɔse Ndume sua zo amra, bɛmmamaa bɛ rɛle bɔ. Na ɔlɛba yeakulu zo yeamaa bɛ. Amaa awievie amanva noko koko bie a ɔkɔ ne a, yeanyia ɛleka yeayɛ ɔ nwo boɛ. Yemɔti Ndume sua zo amra, bɛ muala kɔsɔɔti bɛse mpa. Duma le kɛ bɛse ɛkpa ɔ sua zo kɔmenle a, ɛrawu adevile. Yemɔti Honourable Paul Essien, ɔdaye mumua ne ye sua zo mɔɔ le Etikobo number 1, yɛnwu kɛ yezi community centre kɛnlɛma ko mɔɔ ɛkɛ ne deɛ ne mɔ yeha ase meeting ko, ɛnee yewie yɛ, yeva light, debie biala yera nu a. Eza yezi gua, bɛ nɔsolɛ nu gua ne, yezi ye gua zo, yeha ye pentile nee ye hyɛlɛ mɔɔ ɔlɛkyɛ la. Yɛkɔ asopiti mɔɔ le Tikobo number 1 asopiti, yezi four building hall. Yɛɛ bɛdule ye a, ɔse ɔnrɛpɔ aba, kɛmɔ ɔbɔ wɔ ɛkɛ la, ɔdi kɛ ɔwie ɔ muala kɔsɔɔti na ɔfa ɔmaa maanlema, ɔmaa bɛnwu kɛ yeha la, ɔdi kɛ ɔyɛ nzo bie, ɔyɛ. Yemɔti ɔgua nwolɛ ɔlɛyɛ. Bie baha kɛ ɛkɛ mɔ sa nwɔle namule o, sɛbe o, noko yɛnlɛ namule wɔ ɛleka biala. Yɛvi Tikobo number 1, yɛra Nyamenle Kwame. Nyamenle Kwame, Honourable Paul Kwabena Essien ɛmaa bɛ nzule kpalɛ mɔɔ bɛno. Water is life, la joie, la puissance, la puissance vous. Yemaa bɛ nzule mɔɔ le pipe. First ne Nyamenle Kwame, bɛtolo bɛ ndolɛ ne anu bɛkɔsa aza bie mɔɔ ɛkɛ la. Yemaa bɛ pipe, yeva polytank, yezie zo, yemaa bɛ. Yemɔti Nyamenle Kwame, bɛngyia nzule anwo. Ekyi bɛ poly, bo bo bo. Ɔhyia maa adwenle, ɔhyia maa adwenle. Honourable Paul Kwabena Essien, bɛse ɔmaa bɛ station house anaa gua, na yezi ko, yekulu zo, yepenti nwo, yeyɛ ye debie biala, yeha bukelɛ mɔɔ buke la, yɛɛ bɛyele ye bɛvile Dwɔmɔlɔ kpanyinli ne azo a. Yemɔti Honourable Paul Kwabena Essien se ɔbamaa bɛabobɔ nwolɛ na bɛafele na yeabuke yeava yeamaa bɛ. Yemɔti bɛnlea ɔ nyunlu kɛ ɔlɛba yeayɛ. Yɛvi boka ɛkɛ ne ala, ɔhyia maa adwenle. Soo sua zo, Honourable Paul Kwabena Essien, eza yezi zɔhane sua ne mɔɔ yɛka kpalɛ yɛbaha kɛ one, two, three, four, five. Yezi gua tendendenle yeva yemaa Soo sua zo amra mɔɔ kɛkala metendɛ kɛ asɔne bie wɔ nu bɔbɔ mɔɔ bɛmɔ bɛfa nu bɛyɛ asɔne bɛsɛlɛ Nyamenle, bɛmaa Honourable Paul Essien, bɛsɛlɛ bɛmaa Soo sua zo, bɛsɛlɛ bɛmaa Ghana maanle ne, na bɛsɛlɛ bɛmaa awie biala wɔ Soo sua zo. Yemɔti yɛda bɛ ase. Yoo, nubua mɔɔ va dole Honourable Paul Kwabena anyunlu kɛ bɛdeɛ bɛhyia community centre, community centre. Na ne menli ɛlɛka kɛ ɔnrɛhola yɛ. Na Paul Kwabena Essien se, Dwɔmɔlɔ David, mɔɔ yebɔ ɔ nloa yebɔ zolɛ la, sɛ ɔnrɛhola yɛ a. Na Honourable Paul Kwabena Essien startele ala community centre wɔ Roman asɔne sua ne a wɔ Nubua. Kɛmɔ ɛlɛnea la, ɔle ekpunli ngoko ngoko nna yɛɛ ɔlɛsi ɔfa ɔmaa Nubua amra. Ɔkile kɛ ɛleka bɛbali bɛ nwo ɛhɔ a, ɛleka mɔɔ bɛbayia maanlema, ɛleka bɛbayɛ bɛ debie biala la, yemaa ɛ nye dua mɔɔ ɔyɛ la. Honourable Paul Kwabena Essien se ɔdi kɛ ɔwie na ɔbuke ɔmaa bɛ wɔ Bolonyia ne anu. Na Nubua amra fa bɛyɛ bɛ Nubua yɛ fɛ. Yemɔti sɛ nzo gua zo anaa nye dua ye na ɛlɛnea a, Honourable Paul Kwabena Essien. Yɛra New Nzulezo mɔɔ dodo ne ala fɛlɛ ye Anwuma sua zo. Na Anwuma sua zo, teachers quarters, Honourable Paul Essien ɛzi bie maa bɛ. ICT center, Honourable Paul Kwabena Essien ɛzi bie maa bɛ. Akee eza yɛvi ɛkɛ ne a, yɛlɛba community center. Na bɛ community center deɛ ne, yemɔ bɛfɛlɛ ye kɛ Life on Totoshiando, mɔɔ Honourable Paul Kwabena Essien ɔyɛle nwolɛ ne amuala nee ɔ bo ne yeha zolɛ mɔɔ ɔgua la, yɛɛ bɛdule ye bɛvi zo a, ɔse bɛdu ye bɔbɔ a, ɔnyɛ hwee. Ɔdi kɛ ɔkɔva na ɔyɛ ye bɔkɔɔ ɔfa ɔmaa bɛ na Bolonyia ne adwu. Yemɔti yemaa yɛ ɛ nye gua zo mɔɔ ɛlɛnea la. Meda wɔ ase kɛ amgba ɛlɛnea la. Yɛvi ɛkɛ yɛwɔ Samenye, Samenye a yɛwɔ o, yɛwɔ town. Samenye a yɛwɔ o, ɛnganeɛ nva. Samenye asopiti, Honourable Paul Kwabena Essien, wɔzɛkye ɛkɛ Honourable, wɔzɛkye ɛkɛ Honourable Paul Kwabena Essien, Samenye asopiti, akee Samenye nzule, ɛkɔ Samenye sua zo avinli a, nzule, water is life. Yezie polytank zo mɔɔ Samenye amra bava ahwe nzule. Ɔdi kɛ ɛbia, ɔdi kɛ ɛyɛ nzule ɛdɛlɛse. Aleɛ bahye ngakula bahɔ sukuu, tɛmɔ bɛnriandi bahɔ ɛyɛvila, ɛfa wɔ bokiti a, prrrr, ɛnee wɔbu pipe. Pipe ne yemaa ɛ nye dua mɔɔ ɛlɛnea la, Honourable Paul Kwabena Essien. Yemɔti mmamaa ɛ rɛle ɛfi Samenye asopiti, yebɔ Totoshi.